ʻUa fārerei roa atu Hiti FM iā Marguerite Lai, faʻatere nō te pupu ʻori o Tahiti ē, nō niʻa i tō rātou pō ʻoriraʻa ʻo tē tupu i te fare Tauhiti Nui i te 7 e te 8 nō ʻātete. ʻIa ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie haʻapurororaʻa. ʻIa ora na tō te fenua tāʻatoʻa, e ʻia ora na tō te ʻoire nō Punaʻauia. Auē hoʻi e te reira ʻoire, ʻoire atoʻa hoʻi te reira nō tōʻu mau tupuna, tamahine tahi atoʻa vau, nō te ʻoire, e parauhia paʻi e te ʻoire ʻo Manotahi, ʻia ora na paʻi. ʻO vau teie ʻo Marguerite Lai, te raʻatira pupu nō te pupu o Tahiti ē. ʻUa faʻataʻa te fare Tauhiti Nui e te pupu o Tahiti ē, e ʻori, e faʻaʻite i te ʻori, te ʻōteʻaraʻa o tā mātou i rē i teie matahiti 2019, teie matahiti maʻiri aʻe nei. E ravehia teie ʻohipa i ʻō nei, te fare Tauhiti Nui nei, i teie hepetoma i mua, te 7 e te 8 nō ʻātete. Te 7 e te 8 nō ʻātete, mai te hora 7, haere atu e 2 hora, hora 9 ia, ʻua faʻaea. E faʻaʻitehia i te taime mātāmua te mau ʻōteʻa atoʻa, ʻeiaha te taʻatoʻaraʻa a ʻo Tahiti ē i rave, mai te matahiti 99 e tae roa mai teie nei. Te mau ʻori tā mātou i rave i te mau mea, i te mau pō o te heiva, e i niʻa i te marae Arahurahu. E te piti o te taime, ʻoia hoʻi teie haʻutiraʻa, te ahonu nui o tā mātou i rē mai teie matahiti i maʻiri aʻe nei. ʻUa ani vau i te fare Tauhiti Nui, iā tōna faʻatere, ʻo tei tāriʻariʻa maitaʻi mai iāʻu, mā tōʻu parauraʻa iāna ē, te rahiraʻa o te pora pupu e vai nei i te tino o tō tātou fenua, mai teie maʻi i topa mai i te fenua tāʻatoʻa, ʻaita roa ʻohipa faʻahou tā mātou e rave na, ʻaita roa e ʻōteʻaraʻa faʻahou, ʻua mau te mau mea atoʻa. ʻAita tātou e nehenehe noa e vaiiho noa i tō tātou fenua mai te heiva ʻore i teie matahiti. Mai tā ʻoutou e ʻite noa ra, tē ʻori ra te mau haʻapiʻiraʻa ʻori, e ʻua ani vau, e rave ʻāpipiti tāua, te fare Tauhiti Nui, ʻua rave parau i tōna faʻatere, e te pupu o Tahiti ē, e piti nā pō ʻoriraʻa nā te pupu o Tahiti ē i te fare Tauhiti Nui nei. E aha te auraʻa o te parau, te ahonu nui? Nō te mea, te taime mātāmua, te hora mātāmua, mai tāʻu parau atu, te mau ʻori atoʻa nehenehe maitaʻi a te pupu o Tahiti ē. Te piti o te tuhaʻa, ʻoia hoʻi te ahonu nui o tā te pupu i rē mai, e pae rē i niʻa i te vaʻu rē i teie heiva i maʻiri aʻe nei. Teie tumu parau, ʻua pāpaʻihia ʻōna e Jean-Claude Teriʻioroitaraʻi. ʻUa tāpehehia ʻōna e Tenania Temataua, e ʻua haʻutihia ʻōna, hīmenehia, e faʻaineinehia e te pupu pāʻatoʻa e vau iho. Te ahonu nui, ʻo te aho ia, ʻo te aho mure ʻore, tā te hōʻē taʻata paʻari e faʻaruʻe ra, e pohe ra, e hōroʻa ʻōna i tōna aho hopeʻa i te hōʻē tino o tāna i manaʻo. Tino vahine nei ā, tino tāne nei ā, ʻo au rā, nāʻu e haʻuti i te reira vāhi, ʻo Moeho Vahine, teie te haereraʻa. Tē ʻite mai ra Moeho Vahine i tōna hora hopeʻa, tua atu ra ʻōna i te hōʻē tamariʻi, ʻo tāʻu i rave, ʻo tāʻu hoʻi nièce, te tamahine o tāʻu sœur, te Kuriri Montaron. ʻUa hōroʻa au nō te mea, e tamahine papetito te reira nōʻu, ʻua hōroʻa au i tōʻu aho hopeʻa, ʻo te mau mea tāʻu i ʻite, tāʻu i mātau, ʻua hōroʻa au iāna. ʻUa pohe Moeho Vahine, tē vai noa ra te uʻi ʻāpī, ʻua tāmau te papaʻi o tātou. E tē ʻite ra tātou tē moʻe ra te mau mea, te reo, te huru, te peu, te mau hāmaniraʻa fare pauroa. ʻIa ʻite ʻoutou i roto, mea pāpū maitaʻi te haereraʻa e te faʻataʻaraʻa o te haʻutiraʻa. Reva atu ʻōna, tē ʻori noa ra tō tātou uʻi, e tō tātou mau taʻata, tē ʻori noa ra, tē hīmene noa ra i tā rātou hīmene, terā rā tē ʻuʻana roa atu ra te mau haʻavīraʻa a te hau, mau haʻavīraʻa a te popaʻā e tae mai nei i tō tātou fenua. E moʻe te mau mea atoʻa, e i te hopeʻaraʻa, mai tā ʻoutou e ʻite, e ʻite ʻoutou e faʻaroʻo, tāriʻariʻa maitaʻi ʻoutou i te nehenehe o te mau hīmene i tāvirihia e Jean-Claude Teriʻioroitaraʻi, tē parau ra, māʻohi ē, tei hea ʻoe? Tō ʻoe reo tē moʻe atu ra, tā ʻoe peu tē moʻe atu ra, tēnā fare tā ʻoe hāmani na, e ʻere te fare mai tā ʻoe i mātau i te hāmani. Nehenehe ʻoe e hāmani i te fare mai tā tātou i mātau, mā te hāmaniraʻa rā mai tā tātou i ʻite. ʻAita, ʻua popaʻā roa atu tātou, terā ia te auraʻa o te haʻutiraʻa, te ahonu nui, ʻo te aho i hōroʻahia e te hōʻē taʻata paʻari i te uʻi ʻāpī, ʻia vai e ʻia vai i roto i te tau, tā tātou mau peu. E ʻere teie te hōʻē tumu parau i manaʻohia, e manaʻonaʻohia e au. E tumu parau teie, e vai na hoʻi i roto i te peu o tō tātou fenua, ʻo tei faʻahoʻi faʻahouhia mai, mā te hōroʻaraʻahia mai paha i roto i tōʻu nei ʻāʻau e tō tātou mau tupuna. Te poroʻi hopeʻa, haere mai. Haere mai e tauturu i tō tātou mau uʻi ʻāpī. Haere mai e tauturu i te pupu o Tahiti e tāʻatoʻa. Nō te mea te moni e noaʻa mai nā roto i reira, ʻo vau hoʻi ia te mau feiā ʻori. E muri iho, e tino moni ʻua ineine, nō te faʻaineineraʻa i ʻo Tahiti ē i teie heiva 2011, e hoʻi faʻahou mai ʻo Tahiti ē i niʻa i te tahua. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai, e ʻānuʻu mai, haere mai tauturu, tō tātou iho hīroʻa, Māuruuru e Hiti FM. Pārahi.